Chay tiempum Cesar Augusto śhutiyu nuna llapan nasyuncunaćhu mandä cayalmi nila: "Llapan nunacunaca lluy sinsuchaculcächun" nil. Chaymi sinsuchacuyalcänanpä lipäcunan cala unay caśhtanpa malcanta lluypis. Chaynu Davidpa caśhtan calmi Josësi Galileaćhu cä Nazaret malcapïta lila Davidpa näsishan Judeaćhu cä Belen malcanman. Chaymi José lila casaracunanpä limaśhan Mariawan. Paymi patantinña cayäla chaypun'a. Jinaptinmi Belen malcäta ćhäluptin dulurnin chalälun Mariacta. Chayćhümi mana mayca wasipis jäculachu ishyacunanpä. Chaymi uywacunap watalälälillanćhu wamä wawinta näsichicuyäla. Chaynu ishpiculculmi uywacunap mućhcanman iñachanta lluy illpuycul taćhaycachila. Chaypinshi Belen malcap wicniscanćhu uwish michïcuna uwishnincunacta täpalcäla chay tuta. Jinalcaptinshi paycunap ñawpäninćhu juc anjil licalïlun imam Diosnin sumä waclishtin. Jinaptinshi: “Ama manchalicalcämaychu. Ya'am apayämú amcunapä juc muśhü willacuyta. Cushiculcay-ari. Canan ñamá näsïlunña Belen malcaćhu Diospa śhuñacuśhan juc salbäniqui cushiculcänayquipä. Cay willacuywan'a llapan nunacunaćhá lluy cushiculcan'a. Canan nilmi talipäcunqui uywacunap mućhcanćhu juc iñachacta illpüśha jitalayäta. Chaypam tantiapäcunqui pay Salbacüca caśhanta”. Chay nil limayällaptinlämi altu sïlupi juc anjilcunasi licalilcamul Diosta alawäcuyalcan: “Altu sïlućhu Diosní alawäśha cachun jatun cayninpi. Chaynütac cay allpäćhu mayantapis allinpa Dios licaśhancunawan jawca cawsay cachun”. Chay ñä llapan anjilcunaca altu sïluta cuticulcaptinmi, chay uwish täpä nunacunaca limanaculcäla cay nil: “Má, acuchun apuray lishun Belenta, licamuśhun Dios willachimäśhanchiccäta” nilmi mana-mana liculcan. Chaynu ćhälälälilshi talïlälin Mariactawan Josëta chayćhu. Chaynütac iñachätasi uywa watalänanćhu illpüśha jitalayäta. Caycunactam Maria uywala śhun'ullanćhu mana un'al. Chaymi abistá chayman pinsala. Chayćhümi uwish michïcunaca willaculcäla. Chaynu willaculcaptinmi llapa uyalïcunaca “¿Imatan cay?” ninaculcäla.